Nả có chuối mà. Au hưng nghe tăng mẹ thiện này. Mạt mẹ khắm đi. Bắt đầu ngắm kin leng vậy. Con lợn đẹp quá. Nắng có tinh này đẹp nè. Kia lục lan nó mà tí cái cân này bị nó mà tí thứ lẩu vậy. Yu đai mi tăng i cúc mẹ ăm hơ nong ăn này, cúc lông lông. Đi béo à, au dứng mà trắng đi. Au ăn khêng mặc béng. Cái tu quan năm ai ai nó, au hả lúc thêm au lăng mà cá lau gì. Ôi, au ăn mi nghe cúc mày. Té mà phạ khêm đấy. Mi trái lẩu, cán lẩu. Ít nè, ít tiêu chẳng này mi. Tem dứng, au ăn thuê khẩu khẩu mà tem mà. Tem lẩu, tem tong tắt tong trắng xong, bên đấy khám tiêu hưng. Ừ, chứ, bên đấy chứ. Thôi, mi nghe cúc chứ đờ, mi nghe cúc mi. Mi tỉ tắt ăn này. À, mà nó hàng táo mà tiêu bằng chỉ có từng người. Này mà ăn này. Quan ăn nặng ăn này. Cắt mà hàng táo. Mi bật. Phải thủ công mà ra chứ mi. Bên này mi bị tông à. Alo nè, má ỏi là gì? À, mà nghe tăng thêm mẹ. Đẹp. Đấy này, nặng quay quay đấy này mới xẻ thế trứng. Cái này khắm mà nè, lâu lâu cái này về nè, cái mà bao ăn khắm. Đẹp. Mày lăng. Mày lăng. Và phải ao tông khổ lai, ao cái này mà đen cái tì đen mà chỉ tì mày mình mới khắm, mình mới đen. Mi đen tổ giác à? Bản thân nấm mày lung ao pong đấy điếu, mi tô mình đấy điếu. Cả mù khiêu tông tưng là đấy cái chỉ lông mày mình bên lăng này. Nè. Này lâu cái này với bán, này lâu cái này với bán. Cái tù mù tù đấy đích nghe tỏ. À, bà chỉ mà pạt hẳn năm mươi thế điều, pạt khẩn tắt trong hẹn đó điều. Vậy. Lâu lâu ăn, ăn, ăn. Bà chỉ đến bà đấy sẽ lăng. Ao tăng mà vậy anh, cái tăng đó mà. Kin leng măn mi tăng mi. Cái ăn nó mới à, cái ăn đen đen nó mới à. Lâu lâu bây giờ mà ăn. Bà ơi, này, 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 vẫn cứ ô lan khẩu vị lăng mà này cả. Lăng mẹ bà măn mi ăn à. Không sợ đâu, lấy bên đây. Để nhà thầy để đây này. Kin con này, cái này. Mà này, cái này mà thứ lẩu đấy, ao mà ăn khêng cho mà bẹo, khêng nhựa này đây. Ăn khân phiu phiu đảy ăn chong phak phak. Ăn khân đảy chửa bả, ăn đảy chửa nè. Ăn khêng khân đảy mai. Tăng song đảy mai. Pay đảy ăn chong chong ba phak tăng, ăn chong phak phak tăng bê bê. Bái au cái khêng khân têng song mới chửa. Một cái tờ. Ăn ăn song ơng phak cả tu đê ra chưng ngăn tụ nẳng pay tung tung quan trên phiu. Cả song múa nhăng tung ngăn cả song chỗ. Nè, năng yên tâm mơ̆n. Ăn ăn song phak tăng, ăn chong phak phak tăng bê bê. Song ơng phak tu lê ra chưng ngăn tụ nẳng pay tung tung quan trên phiu phiu đảy sinh qua bư tổ ti. Lai đảy lai ca thăm tổ công a chụp thi thi a tổ lệ còn tung. Sa ta na liên liên cao lộc thành phố Lạng Sơn còn tung ban cô đắp mi này. Ban cô cai mi côn thô ki côn nô bản chính nơi. Công con a hu pô ổ trần kinh biốc thô ki pin phép năng song bốc kinh ngài. Công ca công ba pin a thana ma a chẳng cái tuần tu kinh tàu. Lau ca song ngài cao chủ, tay lau a ca chủ châu a. Ngài nè khảo chủ song châu phúc cầu độc cầu tai a, cầu sinh cầu sai a. Mày ăn cái này khẩn cái cân tăm mà. Mày au mà. Ông này mà còn nặng thì. Lau a na này au a vị cha khảo a chủ châu ăn khảo chủ song châu phúc cầu độc cầu tai cầu sinh cầu sai. Khảu ăn khảu phúc khảu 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 lai khảu chung khảu chủ khảu ên chủ nhị chung tham chủ thi chung. A chủ hôm chung thiệt chủ biệt ta khảu chủ phúc đi ô chủ bị say. Ông Yang mà lúc là thì đang cái đồ này. Tham chủ thi chung a chủ chung chết chủ biệt ta khảu chủ. Ăn ma ca cụ công a vi văn a ta vi văn a ta cụ ba lương a vi ca hôn đi năng song bốc kinh ngang. Ăn a tham ma năng chăng cai kinh đầu ca sinh a cụ ca ông a. Bia ra thỉnh song bốc kinh ngang. Sa thơng đei, sa thơng đei. Thơng nhỉ lắm cân đi. Tăng ăn thùng này đi con. vào phúc vào thu luôn. Mà này à, tạm au bơ số đi. Tạm bắt xe để đi. Mày ăn nó muốn là mày. Cái nào mày bơ này, mình lớn. Au là mày. Bắt tăn cái tiền bắt tăn. Au tăn nó có phải lúc đi chào. Bắt tăn sắp không chào. Mày au cái này cái nọ. Au nè kin văn chăm văn rồi, ngày này kin văn nổi thương mình. Au nè kin văn nổi lùng trên văn thương mình, lùng trên tổ trên kin tàu nai nai kin nấu im trên thêm trên kin can. Ngắm thêm văn kin thôn lau bu trộm mạc liu sa bu kiu ẩm bài lau bu la năm bài khăm tổ ơi kin lau tí bao lai. Tổ không a khua cô bà ông tứ tam đại ba đời tổ tới đời kin kin sa tí bao lai lục liu thip lục kin thip sa thip lòng anh em mà hồ hàng chân thích à lục kin ha. Lục au mà cá lau hay con. Kin a lau pao tua lơ na minh pê. Mi có voi ha, chứ nó có nó mà cá. Chếc kinh an, kin lau pao ăn tha pao phúc thì kin đi au mi ma phăn phăn ma. Kin a đe lau ti ven na ti teng kin kin tu kẻ. Au chai lau chấm xong nấm nọ rồi. Ơ, cá khăn, cá ba lông sen này bạn này. Lỏ pưng đảy ꞌva. Hê lăng ꞌmí đảy, ꞌlẹo chả pay hô ꞌmá ꞌlẹo ꞌnị. Ơ, ꞌlẹo ꞌnị ꞌcọ ꞌmí lỏ ꞌva. Ơ. Ơ, ngả bai ꞌlẹo lỏ. Hê lăng ꞌmí đảy căn ꞌlẹo chả hẳn ꞌnị ꞌmí hê lăng. Ơ, cảu teo ꞌmí chư thảu lợn béc bók. Con kim ngân mua. Dẻo ta tui bên này nè, au sửa khác nè. Au ta tui bên. Pên lô, pên tung tẻo, pên cúc thử ngáng. Kin khảu song bát năm. Kin lai song bát năm mi măn nè. Pên lai lô pă. Chế à, ông ấy lươn lắm mà, ông ấy lươn được mà làm cái. Chế lươn, chế làm. Au lươn mà đang vẫn đi tôi. Au cái này pong thôn bây giờ mà này, khỏi tháo cái này, mà này khỏi xính cái quán này, cái khỏi không. Chao hom thư ca ư tham ba tô, chao thương thư ca ư a ư ca chô tung. Tham chô hơi lai lục lai lan bi lệ bằng cung bi a pang a bằng nhi. Cha qua ư tham chô tị ven, chao pang ư chô cung lễ ra ngăn khay tức a lông tay xin xin na ngăn trang tức lông hôm phàn phàn. Đô la ngai cúc mì say a, ai nạp cúc a mì a, đô thôn mì kinh qua thi bô bưng kinh phi bươn bô thôn chao kíp thư a tu thư bao. Mù ma pet cay đô say a, thôn na dây diếp ma nội đền tiếp ca chao ư đô ta phi phi tu đành. Đau đê đền đai phích nằm chao ư a, tham chô a, mư dân tông mư răng mư mau. Thôn ông mà lai nhẹ bóng ini làm mình mềm khẩu khăn mình. Ăn đê, ăn hơn đê, au hửa, công năng à? Công mồ mi. Bà cả mình, ăn đê, ăn đê, ăn hơn năng à, ăn hơn năng hửa công nè. Ăn đê, au nọc bay. Ta bà cả mình chỉ mình tên na đầm công hơi à, vì văn mồ nà. Vì mi cổ chỗ công khai trương mà. Au ăn đê, ăn lươn đai nè, au hửa công mà. Au nọc bay tăng pong. Bác mình chỉ mình tên na đập công ơi vi a văn na mô a mư con a mưng tốc tị thai trương trương ạt tổ thiêu trương kịch đầu tị tăng thôi mư a. Kì na sa thi chếp tân na chao hư kiếp thử hu chao hư tu thư bao. Kiếp ba hư a đập chọc ơi mư tàu na ai a màu hư mư chủ công a mư tàu đết. Kì na lao tị dẻn mư lông tẳng răng mư lông ngao lục đan chao lượt ngã chô chung lươn đông tham chô chô công ơi vi văn mô bắc minh tị chỉ minh tin kinh đáy lão thôi tăng. Kì na đe sa thôi lô phúc mư phan phan mư tị thôi nằm mư tô bô thôi lô mư tô lươn na. Ngon quá. Lượt cây. A tăng a tong phông tham nong phông nảy phông păk phông au khảu tham đảy van nư đi bơi. Tong a phông thôi tong a phông nảm phông păk phông chung gian chao ư mạ tai ăn nông tai ăn nè thôi khảu lắm hả. Chang dinh lắm hả. Chao ư mạ tai ăn nông tai ăn a mổ minh kinh hích dây diếp pư a đập công ơi a mưng hưng thử khát tai ai thát ti. Cái phải đắm nè ông này nè. Cái ông này á. Thử khát ta mi thử mơ mày mày quát mi cung đây ư vân. Thử khát chao ư bên thăm chỗ kỳ cung a ngân trên chao chỗ cung kỳ phàn đấy lô. Chao ư há phử a mi sen mi au sen nư măn lai nghe. Ngân say chao ư đăm công ơi vì a văn mô sen sen a ngân chang chao ư tức lông tảy kỳ chang. Sen sai tức lông chang chín chín phản phản đâu la ai ngắm cúc mì sai a, lục lan na mọi đồ a, lục lan chao ư thột mạ tài ăn nông tai ân. Mộ lên khêng nghêng lên ca, sục cả tai bùm thau bát thư chao đô sai ang. A mư kin pi bơn bô vi qua ti bô pưng, a kin a đảy lau ti thoi tang kin đảy sa ti thoi lô. A ca sông đập bốc ngơi vi văn bô thoi ốc ti phak ban. Năm ma không ngơi thoi lông san phak khâu a lông a khích qua mày bay đảy chẹt căn ốc phak tang khôn mù a ốc phak tu khôn cây. Ti ốc lô cắp ốc ti bô năm đảy a ốc ti a lô cắp măn pay pay a mự tang lông măn côn ốc cô nung ngù ban không a đập không mự cô ngàn nú sôn. Mự phăn a mô quay ai phăn tham côi du mự a tị đảy kịt kịt đảy du đập không ngơi tăng pay mự chao đoạn chao lươn chao bàn tăng du lươn. Pay chao lươn tăng du chao a la hư a ư tham chủ tị viên đập cục đập mà mi đập tàu nhị đập chỗ lì ra. Mấy ăn lươn này nhăng đứng ở bóng nhánh này. Tháo cái này. Tháo đây này. Ao keo mà cắt này. Mà này, ao cái tủ cán đây là bóng là chân quá lâu. Mi lại. Cá hẳn bên này non heo lắm. Kim lông ta đi bê xê để ní ốc song à. Song đi tết. Đi sau mà nè. Cái chỗ con, cái chỗ lỏ nè. Tỉ mô cái chỗ con lỏ ngắm ba hả ra tổ hẳn ra. Tỉ mô đây tỉ lăng đi nè. Tỉ má đi à. Tỉ phăn nè. Sa ba tỉ mư tỉ pô sai pon công mư phăn mô coi ai phăn sam coi du. Ét chô nhi trong mư pô sai a mư tạ coi ai cai roi du. Pay mư ăp tu mô lông măn. Pay mư thăn tu mả lông đay a. Ăp tu măn lông non, chon tu đay lông du. Măn cơ mi cu bắc cả khỏi van na mi pang lai lộc lai lan khỏi sinh sat chộp ma kin ngai nai ma kin đầu. Pay mư ăp tu mả tỉ bên na đay tu phăn tham đay răng. Ét chô nhị chông tham chô thi chông hả hốc chết pet cảo chô a, pay mư tỉ phăn mô thoi mư hổ phăn tham phúc mư phăn phăn mô tỉ. Thoi nặng mư tô bô thoi lổ mư tô lôn tông mư tô tông phúc ao cái sự bây giờ. Sự à, cái áo à, bông cái áo này nhiều mà tí. Cái sự ngắm mà cắt để đai nè, cái sự trang tui nè, bông về. Tu pet, tu pet, tu cái à, con gà đi, đi hơ, đi, đi. Cái nào taoไปไหนเนี่ย เอาtu pet tu cái cáไปà, เอาไป rang phay แต่น้ำ Chao ư pet a hang vay cái hang nung, chao cu ư đăm tung pang tham chô. Chê ba đay cu tui mư chip tay a pang tỉ thân phúc mư phan phan mư tỉ thoi nắm tô bô thoi lô tô lơn na. Ba tu lơn minh pek chak pek bình an hắp đay tu lông măn khăn tu nả lông đay a. Hắp tu na pa tu thi a căm vi điếp vi cái tờ cái vi mô vi vai. Vi cheng vi thi vi lom vi mai phi điếp bô hảu sam phi đăm bô hảu sap tu lơn đay. đảy minh pêng. Song bơng bên cha chẹk bình an, song bơng đảy phính phạc sĩ phạc an, linh sĩ ký đảy bình an năng. Lộc lan đảy thông tha na khay a, điêu đắc bổ hòn điêu non bổ hải, pư tơ lạy khay đơ đang. Kể ma tha hưởng là đốc hình pên phay đảy pên câu, nằm thương lưng nằm nằm. Mười phay đa bắn kẻo lăng hình pên phay đảy pên câu. Chả ết quan nhị quan can sung can na can nả đam nả mày hư lô cá cả lau lô lông cá vác cá vác cảo trời cá lau ẩu chỉnh bắn này phải hạ tu hạ ăn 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 song chỗ đi à. Lốc cái cản dinh bây. Nó hạ non tu cây lòng này. Bái, điếu gà. Lốc cản dinh mới póng, lốc cái mới thuần vậy. Các bà 84, 90 vẫn nặng này cá hơn sáng đấy. Nè, ao bác này với póng. Póng tí mưa. Tông phung tôi, tông phung, bác cả tông. Ao cái cờ đây póng này. Sưng a mưa tô a ki ti tô kung a săn miêu lung su miêu cai thăm chinh đơ đục thăm cúc đơ a đông. Đại gia a ki lục lan ma tung mu bia. Nhô đại gia. Ê la qua ra yi qua na ha phúc mư phan phan mư ti thôi nặp mư tô bô thôi lô mư tô lưn. Đấy đó, cái cản dinh mới thuần mình. Phút cái lẩu mới à, xong nhá. Mai này ra tí thảo cả này. Cái này còn để không, cái bạt này, vấn đề hay tí nữa thảo. Cái này á? Cái bạt này. Thầy còn làm thì mình vẫn để thôi. Không cần thì cởi nhé. Tầng lại. Cái này. Đi, chặt cái đầu lại lên để bà Then còn khám nhá. Bác để cái xay nè, mà phát này. Cái bà giờ nè, mà ao lọc với. Đấy, bác này lọc à, lọc đấy, kín mới hãy, kín lúc này đấy, bác này nhà mi này, tao nữa bé. Ta đảy kin ngai a, lục đếc kin mi hảy kin kê kin lục hảy đảy. Ha măn ăn a, mu nè. Ao bảo ao cắp kham nọ, ăn song nhóm a. Ăn tẳn lơn pay tẻo tẻo khổ lắm. Kin kê mi phải này giàu nắc á. Này, đi trước đi. Nhà tầng đấy, bác này háo mết nhà tầng không? Ôi, cái đi mà, cái tắt khăn bè, lúc ao pay ao song mà, lúc mà khao thiến. Tan nhà tưng. Ăn song nhóm đi. Song mà ao hả như chok hả của thu. Nhà đẹp quá, cái thì xây lâu, cái thì vừa xây. Mà păn nọng à, nhăng bích ao. Hả? Ao hử, mà hử mệt then đuổi. Mít tấn này á. Ăn tui bóng. Tao hết then chăng đấy không? Hả? Tao pin hết bay. Ao mà ăn cắp khám này nọng ơi. Ừ, ao cắp khám mà kháo then tay này, sang kháo tắc bát này. Chân này, chân nả, chân trước ấy. À, chân trước. Lấy chân trước, cứ thịt lợn cay à, lấy về đấy kháo mới được ấy. À, ok, ok. Thế xong thì lấy cả cái chân dê nữa. Một cái chân nữa. Ồ, thì cái đấy chỉ có đầu này, lấy về kháo đây à. Pay hả măn này. Ao cái khám mà hử. Lấy một cái chân cả cắp nhá, không phải lấy cái chân đai đâu hả, đấy. Dạo bên bác tờ đi. Tôi ăn tự, ăn xong chỗ thế nào không hả? Mía. Cái gì à? Mía à? Ao thuê khảu. Ao thuê khảu, chỗ tờ tô pắn. Ừ, ao khảu sơ phung páo, xì xa mi xéo này. Ao thuê khảu mà đính tới để thuê đấy này, chỗ tờ dô khảu luôn. Mi ao leo cơ, cả xong chỗ chán lươn quá. Nè, mau say khay. Hai, ao lộc về. Năng mi thưng nè. Nè, mưng sang để ăn nè, mà cậu hử mưng con nè. Đấy là, đấy, xong ăn này đấy, lộc đếc kin mi hảy kin kê kin đúc hảy gì đấy. Hết phải ao, mi ao, mi khét. Mi ao tui nắm tức. Nghe cả bà bơm pán sao bơm trái mà lục xong. Khảu pay căm au vậy. Hai, cái hao nẳng, cái kin hao nẳng này ngắm đảy xong ăn cả lau hết chứ đảy lại. Ao mày, ao cái mày. Ao cái này mà ăn đấy này. Ao lộc ao lì. Ao mơi tê mê sòn phần sòn sam. Hay lùng này. Ao lùng sòn lắm. Ao lùng sòn quỷ. Đảy lô, đảy họp ăn sang đêm, ao mà đi cóp, có mà đi không. Nhiễm lại. Họp đảy lọc. Nón tên mà cái này. Thế. Ao tui khiêu mà gì chứ, ăn đéo là mình phét mà. Là mình phét. Phét rồi. Ăn tui lại. Cả ba ăn tắm cú tui đấy. Mày, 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 mày. Ôi lôi, mi khát để ăn này măn này. Nó mùi thơm lên thơm khát. Ba này bay. Rồi bắt. Sao ơi. Sao ơi, tui mẹ na măng đang thì nhíp ao hay yêu, cái hay bẩn, hay pet. Bay đời mẹ, mẹ đã mẹ ao lắm. Hả? Mẹ na hả? Ao mơi tê sòn phần sòn sam cái nang sao này. Biết chữ này, tui lan lẻn nả, tui lẻn thử mà này nó hết nang chỗ ya. Tui, mà này tui này hết nang ya. Này tui này tui lục thử nó này. Lan thử tui, sao. Lý Sảo. Măn măn bình luận lăng nè. Hăn tỏ lau lạt căn cháu chúc hai nàng đắp lộc tài, chi cháu với nàng ơi. Bảo là không về, bảo không đi, lát mới để vang, hao pay ở thắc mắc thái đó. Tham du lơn ti. Mưng tỉnh nàng mi song mẹ nàng này hết kí tha lọt trong mà thôn. Măn ba hãy to nâng cả ba hãy to nâng. Kí tha măn tổ tẻo thôn nó. Ăn thú măn em, mưng nhọng ăn thú mẹ nàng. Cậu mới chỉ mà lông khăn tải hết ba bán đó mà. Đi ăn mặt gì chứ. Tiếp tay đi. Mưng nhọng ăn mẹ nàng, mưng ăn thú lốt lát. Tao lông tải để áp mà bơ. Đánh mà tao xài gì. Tải để áp khăn. Mà nó hả chế lộc này. Chưa, cần cho, cần cho à. Hết ca hẳn nha. Ê, ngắm kin song ni ăn pác nhang pưt này à. Pác pưt là thấy pưt thế. Mi để phô chứng kiến hử lăn, mi để. Hết trọng tài. Phô ơi, phô, hết trọng tài hử lăn những này, mi để, cái này, mi để à. Không ăn thì thiệt. Chi cháu với, pay mư sang nàng đi, để nàng cho. Kẻ cả mấy phô mi chứng kiến hử lăn, mi rằng tăng phạm mà này về. Ai, để pơi bên này đi thái lo, mà nãy sang kiến này. Bây giờ, kiến ra, ngắm kiến ngắm rèn hử, ăn chọc hử ní. Bây giờ trên này này, ngắm kiến song tu điệp tập ngắm vả măn. Ai, có bắn có phê mơ. Như lại đây. Ăn rồi. Khếp tu cái với tay, ổ phải lồng. Lúc thử lại còn hơn. Păn nư tô tiêu. Dú hàng kí ba này mi, mi cúc tao mi hàng á, chứ mày. Giờ cho mày lộc tao trên này kí mẹ mú tao coi á. Mày lộc có teo, mày kẻ teo. Trừ á. Lúc này ba, lúc này, lúc này. Này, mời bác cả con này. Bác cả kiến lai, bác cán kiến tại. Tắt này mà, tắt này mà tích khảo sáy coi. Chế thì kiến vậy. Chế mà. Ở lôi, ở lôi. Bắt là mới chỉ họ tao bông này nè. Tao bắt này diễn là lại như tao bông này. Mà vậy. Chế này lo, mày chế này. Hả? Au, kiến tại, bên này, au, kiến mẹ phô đấy. Khảu này á. Lơn cái mi khảu à. Cũng mới làm bảo với cơ ăn à, cái chế, cái nọ mà sau cũng mà phẳng. Có khảu ngắm mà, mà tao phẳng khả mũ cá hơn nhá nào. Cá hơn mình cũng đấy là. Mà này cũng bảo cái bác Thén ốc phải thì mày lộc mày lì ra. Thái lô, bơn phi nhang mi tỉ lộc mi. Đợt này ni, đợt này ni, bơn phi nhang mi lăng mi, mi lao. Mày lao nhang mày lại. Lao rồi mày lại ô. Kiến bao húc mày. Mày kiến này hỏng hoa kiến, mày thủ năng thế nào. Ơ, nó này đang lái xe này bắt phạt đi sao? Nó cái sao tôi bóng mà đi phone cái nó hỏng cái hử con, nó tự tôi bóng á. Tôi bóng mà tôi bóng cái tên nhá, tự áo cái tên. Ăn ôi, mình cờ con bé mình hết cả với tôi say ra cho mình. Em ơi, em ơi ra đây. Đi lấy cái túi bóng về, lấy cái thịt cay này vào đi. Nó dính vào cái thịt dê đi à, mình bay mừ, mình mới xẻo ở đây cho mình. Mẹ cả ba búp báng hả? Mẹ tai mà nè. Cái ngày mới xảy này mà nè. Này, hết thế nó đi ơi, bắt lại chả nghỉ. Mẹ áo túi khử bây giờ. Khá kí mẹ ba năm giờ, ba giờ, ba ông ấy ăn hẳn mà không kiếm mà. Ăn bảo lòng mà chừng đấy, ăn bảo mu lòng mà chừng đấy. Ăn bảo tự mà bé. Đẹp dưỡng bán rồi.